Kui on üldse plaanis perearendust teha, siis esimene ja kõige tähtsam asi selleks on hästi naisega läbi saada ja mitte esimeste probleemide tekkides kohe varvast lasta. Praktikas võib lapserikkaks saada muidugi ka teistmoodi, ehk siis naisega mitte hästi läbi saades, aga ka kõik uuringud näitavad, et ka lastel läheb kõige paremini sellises peres, kus on stabiilselt olemas nii isa kui ka ema. Tasakaal ja lubaduste pidamine paari suhtes, need on kõige alus. Kuni sinnani välja, et kui pärast viienda lapse saamist lubad naisele naljaga pooleks, et kui peaksime kuuenda lapse saama, et siis jään ise lapsega koju. Ja noh, kui nii lähebki, siis teed ka seda. Kui õpid kuulama, mis naisel on öelda, võib juhtuda, et hakkab suuri asju juhtuma. Ja isegi kui see peaks tähendama, et ei saa vahel sõpradega välja minna või mõne oma ainult sinu personaalse hobiga tegeleda, siis mõtle, kuidas teeks tark isa elevant ja käitu samamoodi.